Sidroe ureuëng geukheun lé ureuëng inong tuha. Walaupun muda, sama masuk ureuëng inong tuha, ureuëng inong phon, walaupun muda keudeh. Nyan. Neucre keudeh. Nyan, si pulan jih, peurumoh droeneuh. Nyang keudua. Ha, geukheun, boh jeuet hai, nyang bék meupaké-paké mantong. Nyan, geutanyong lé teungku, nyan ban geukheun jeuet na rhot taleuek. Ma geukheun jeuet kon geuteumaleuek. Ya, nyan kon teumaleuek nyan. Hana rhot taleuek. Hana rhoh lam lafai taleuek, jeuet hai. Hana rhoh. Man ka geupeugah jeuet hai, nyan ka geupeugah geumeujanji geucre. Geumeujanji. Man na wajéb peutrok janji nyan, teumasok al-wa'du la yujibul wafa. Janji nyang hana wajéb diteupati. Nyan janji nyan, teumasok janji nyang hana wajéb peutrok. Pakon? Kareuna janji nyang wajéb peutrok, janji meunyoe hana tapeutrok desya teuh. Nyan. Adapun janji, óh hana tapeutrok meurumpok pahala, paleng tidak pahala pih hana. Bak tapeutrok nyan meuseu hana meurumpok pahala. Nyan, bahkan meurumpok pahala ngon hana tapeutrok. Nyan hana wajéb peutrok. Maka janji bak buet hareuem hana wajéb peutrok. Pakon? Óh tapeutrok janji, meurumpok desya. Hana tapeutrok janji, meurumpok pahala. Janji bak buet meukruh hana wajéb peutrok. Pakon? Kareuna janji bak buet meukruh, óh hana tapeutrok meurumpok pahala. Tatinggalkan meutaleuek, teumasok janji peubuet meukruh, hana wajéb peutrok. Janji nyang wajéb peutrok, janji bayeue utang, wajéb peutrok. Nyang hana tapeutrok desya teuh. Keucuali han ék tapeutrok, tapeugah janji lam sigoe treuk. Nyan meunan. Ka tasambong bacut teuk. Jadi, neupeugah jawaban jih, rupanya nyang na geutanyong adalah keu ureuëng mukmin dan keu ureuëng munafék. Seudangkan keu ureuëng kafé hana peurtanyaan malaikat Mungkar wa Nakir. Kon pre, langsung geutamong lam acara. Kon pre, tapi geutamong lam acara langsung, yaitu acara azab. Ya, hana basa-basi lé. Ya, ban. Dan kata qil, ada juga pendapat ulama, umum bagi segala umat yang dahulu pula dan ditanyakan mereka itu. Rupanya na pendapat yang kedua, pertanyaan malaikat Mungkar wa Nakir kon keu geutanyoe umat Nabi Muhammad mantong, juga termasuk ke umat-umat sebelum kita. Nabi-nabi awai, umat-umat Nabi awai juga na soalan malaikat Mungkar wa Nakir. Ya, ban.